Jotono phung kaham. Phaidi chwng tabuk nailainai tini Kokborok PG je MA entrance rwnairokni ba je MA porinai hwnwi entrance rwnairokni borokni final answer key nongkhorkha. Hinkhe chwng abono chwng tabuk kisa nai nailaino. Hinkhe o web page hapkha hinkhe oro chwng declaration of the result, Common University Entrance Test rokni hinwi chwng oro nukha, hinkhe NTA rokni score rok chwng nugwi mankha, hinkhe borokni final answer key rok hinwi chwng o jaga rwjak tongo. Hinkhe omorok chwng nugwi mankha, hinkhe khoroksa sahoro thaising ano bahai khe answer key nainai ba bahai khe final answer key nainai ba score bahai khe nainai hai ta. Hwnkha hwnkhe o jaga rogono chwng click khaikha hwnkhe nugwi mano. Oro final answer key o chwng click khaikha hwnkha hwnkhe chwng kwbangma nugwi mano, kwbangma final answer key. O jaga o hwnkhe Kokborokni kaisa kainwi chaya tongna abo to borok je rwmani abono answer key hwnai khe bo challenge rok rwliya na hwnkhe o jaga kunu answer chaya rok ba answer drop thangkha rok hinwi kunu chwng kwrwi. Omo mojomo thangkha hwnkhe Kokborokni norok nainani hwnkha hwnkhe norokni subject bai miliri nai omo question ID omo khe correct answer hai ta. Hwnkhe norok jodi Kokborokni rwtuk maya wng tong khe motamoti kwcharo thangna nangnai. Hwnkhe o jaga o LA mane language hwnkhe QP19 hwnkhe omo khe Kokborokni code hai ta. Hwnkhe o code no naidi hai ta. Hwnkhe o jaga khe ikoro 19 ikoro khe 18, LA ta, L mane language group ni hai ta. Hwnkhe hai khe norok naikha hwnkhe nuknai hai ta. Hwnkhe o jaga ni simi, oro ni simi answer key hwnkha hwnkhe oro 159 page tongo. Hwnkha hwnkhe Kokborok bo jaga chwng thangnai, motamoti language ni group o thangkha hwnkhe chwng M, L, L ma thangnai, LA o hai ta. Hwnkhe o jaga motamoti oro thangkha hwnkhe chwng o jaga LM o 28, hwnkhe Kokborok khe LA PQ 19, o jaga ma thangnai hai ta. Hwnkhe page number 19 na, page number 95 o. Hwnkhe o jaga thangwi norokni answer key rok miliri naidi, teisa naina khe to naimano hai ta. Hwnkhe omo to answer key hwnkhe o jaga o kwbangma norokni tabuk khlaijaknai tamorok tongo, abono chwng tini tabuk salainai hai ta. Hwnkhe norok to result, jodi nini score nwng bwswk mankha abo nainani hwnkha hwnkhe to chwng ikoro iko download to, download score card ni o jaga click khai mano. Hwnkhe o jaga click khaikhe nini application number rwjaknai phainai, date of birth rwjaknai phainai, hwnkhe o je o security pin rwdi, tarpore submit phaikha hwnkhe no norokni abo naimano. Hwnkha hwnkhe iko omo hai khe phainai, ang bini thangkha. Iko omo hai khe kaisa phainai, hwnkha hwnkhe nini no score, iko o jaga chwng omo khe Kokborokni bo hwnkha hwnkhe 179 mankha, hwnkhe pol science hwnkhe only 17 si mano hai ta, hwnkha hwnkhe omo hai khe norok naimano hai ta, hwnkhe omo nini norokni score board naimano, hwnkhe omo norok omswk manwi tongo hwnwi khe wngya, norok kaisa fill up ma khlainai abo Tripura University rok norokno jephuru link rwo norokni score card phunukdi hinwi, hwnkha hwnkhe norok score bwswk mankha abono ma rwnai, aphuru se norokni final je list nongkhornai, candidate list je mannai rok hai ta, mane sab sab tigikha, sab sab bwswk mark mankha hinwi top 60 ni bising tongna nangnai, mane 60 number ni bisingo tongna nangnai, ta 60 jona ni bisingo tongna nangnai, hwnkhe se norok MA porinani chance mannai hai ta. To ang Kokborok no sai tongkha 179, hwnkhe to motamoti manani chances tongo hai ta. Hwnkhe omo hai khe norok o score code je naina rwngya rok tongmani, ang thaising khoroksa samani, iko click here to download score card, o jaga click khaidi, hwnkhe nini application number, date of birth tei kaisa pin rwkha hwnkhe no click khaikha hwnkhe no norokni tola o nukjagwi thangnai hai ta. Hwnkhe omo hai khe nukjagwi thangnai. Hwnkhe o jaga ni test paper code hwnmani jai tola o jotoni, hwnkhe oro Kokborok pol science o borokni, hwnkhe ang bini pol science 17, Kokborok hwnkhe 179 hai ta. Hwnkhe aswk mano. Hwnkhe omo norok ulo teisa link nongkhornai Tripura University ni, aphuru norok fill up ma khlainai nwng bwswk mankha. A manmani phunukmani yagulo se norok mannai hai ta. Kokborok seat mada man maya. Motamoti 100, motamoti 60, 60 ni under o tongnai rok borok jotono motamoti chance mannai hai ta. Tang hwnkhe Kokborok ni seat 60 ta rok se hai ta. Hwnkhe 179 hwnkhe manan hai ma tong, hai khe norok score code nai mano hai ta. Hwnkhe omono print khlai narwkdi norokni nangan hai ta, admission wngphuru rogo norok obo verification khai phuru rogo omo nangnai hai ta. Hwnkhe omo norok print khlai toni baidi hai ta. Hwnkhe agi rogo to sabo kwbang mankha, amtwi rok hwnwi rwo taklai ba chwng oro to omo to result ni kha NTA, omo khai tamo result of the declaration. O jaga chwng click khaikha hwnkhe omo nukha, hwnkhe final answer key o jaga. application number, date of birth rwkha, bahai khe nainani omo rule sai rwkha hai ta. Omo khe bahai khe nainani norokno sai rwkha, bahai khe score card rok nainani hai ta. Hwnkha hwnkhe application number, date of birth, aborok rwkhaino wngnai hai ta. Declare today, mane 6 May, 6 May o omo saklaikha, tini to 7 tarik May o saklaikha hai ta. Hwnkhe omo norok naidi. Bwswk mankha, nailaidi hwnkhe final answer key. Hwnkhe omo khe oro hwnkhe chwng tamo nukha, oro hwnkha hwnkhe, oro hwnkhe bwswk bwswk rok apply khaikha, bwswk rok entrance rwkha hai ta. Bwswk category o sab sab bwswk register wngkha, aswk appear khlaikha, aswk register mane aswk general, OBC, ST bwswk omorok rwkha hai ta o jaga o. Hwnkhe chwng Kokborok khorok bwswk rwkha nai nailaigena, Kokborok to L o thang nangnai, LA 19 ko, LA 19 Kokborok o 795 jona rei ko khlaikha, application khlaikha, aroni bisingo 682 jona exam rwkha hai ta, 682. 682 hwnkha ang motamoti 680 82 hwnkha ang, aroni bisingo 60 jona no se narwknai hai ta, 60 ba 65 abo hai rok narwkjaknai hwnkhe to very very tough hai ta. Hwnkhe omorok tabuk chwng je borok rok 60 jona sabjani wngwi tongkha, motamoti 150, 160, 140 manai rok borok chances tong hai ta. Hwnkhe norok MA porinani bagwi tei kaisa link phainai, a link o nini score card phunukya hwnkha hwnkhe nwng MA porina muchung phano pori mangla hai ta. Nwng score card khaikha hwnkhe abo se nini score borok nuknai, tabuk to nwng sak saichung sak baithang se nini score nugwi tongkho, bui nukya kho hai ta. Hwnkhe buino phunuknani bagwi nwng a jagao Tripura University website jephuru norokni rwnai, ang bo norokno mankha hwnkhe update rwano, hwnkhe norok aphuru fill up khlai rwdi, nwng bwswk score mankha, Kokborok bwswk man, Pol Science bwswk man, hai khe se nini list karinai borok hai ta, hwnkha hwnkhe aphuru se nwng Kokborok mana mankha, manya nuknai, hwnkhe chwng to oro to tei kunu kwrwi kha. Hwnkhe tini ni bagwi aswk no wngsi thun norok jar jar score card no download khlai narwk baidi, ready tondi, tei koi din pore no Tripura University ni web page o nongkhornai, norok Tripura University ni web page o nai tongdi, follow khlai tongdi, tang hwnkha hwnkhe a jaga se norokni link nongkhornai, nwng bwswk mark mankha tisai rwdi hwnwi hwnkha hwnkhe aphuru tisai rwkha hwnkha hwnkhe tarpore se nini final list ba norokni admission ni top khe nongkhornai sa bisi kwbang mankha hai ta hwnkha hwnkhe. Aphuru se nwng score card o phunugwi admission rok wngnani hwnkhe tini ni bagwi aswk no wngsi thun, jotono taisa phung kaham.